Paling demen, milu demen. Sing paling sebat, milu sebat. Makanya cang. Oh, mai Dolar mati, adi sing mati, ci milu. Mati né, milu koné setia kawan. Sing paling demen, milu demen. I Dolar be 7 tahun yang lalu mati, ci ujang idup no. Mati né milu. Dong malu setia kawan. Apa pertanyaan ci, Bin? Undang liak, ayo, Bin, bongkas. Oh, gending. Dua ci ngomong. Oh, jelas. Kadén cang sing kemu abané. Nih. Nih. Oh, ada nih, nih. Ih, bolot. Kolot. Ini tuh. Oh, kini dangdut bongkasé né kini. Wih, ada dangdut, oh. Oh, kendang angklung maksudnya. Bener, bener. Suksma semeton Tangga Yuda bersatu. Minab to wénten penonton sané nglarang aji ugig ané sien luh nerang janu. Wénten aé sané bisa ngeliak, durus mangkin nampain niki pintonin wénten bangké majujuk. Amah langsung. Apa orang? Bangké angklung. Apa, apa tuh? Ini mari tuh. Dabu angklung. Dabu angklung. Sing ada nélénan tabuhé anggon. Sing nak tabuh, adi tabuh belian ci nak penabuh dueg-dueg menyesuaikan dengan penabuh dueg. Dueg cang lah timpalé. Cai lah timpalé. Penabuh berdua-dua. Maaf, para penabuh, penabuh dari mana? Ya tanya pada Anda. Buka. Transparan, terbuka sekarang. Anda dari mana? Dari Bali. Bali. Oh. Bang, Bali ini luas tuh, linggah. Dijo. Berarti Anda terselubung, takut dengan orang tua. Sebenarnya nak, nak nyaruang ya pragina sing bisa ngigal, muni luwung tabuh sing igelang ibuné beting, berarti penabuh belian ci. Penabuh dua menyesuaikan pragina. Yén cang pesu gencang tabuh nying cocok. Pragina ngunap terpaksa angklung gamelan. Sesuai. Woi, cai. Men. Mara pesu. Semangat. Semangat. Benah. Kéngkén tabuhé harus ngredeg. Ngredeg. Yén cang tabuh angklung. Cang matakon kén cai, yén tabuh angklung to tabuh apa to? Yén biasané sané suba majalan, yén tabuh angklung, tabuh sedih, khusus tabuh bangké. Tabuh bangké? Bangké. Yén tabuh bangké, angklung. Angklung. Yén biasané kéngkén. Kéngkén. Asal gampang, oh. Ngigel. Ngigel. Jelas. Ah, cang matakon kén cai. Kéngkén nih. Balik Calonarang. Sai. Sai. Yén ada angklung, ada bangké. Bangké. Tepukin ci bangkéné ngigel. Pang sing pelih. Ngomong. Pesu, mungkin tabuh aéngé, igelang ibané. Karena ba angklung, tabuh bangké, ada bangkéné ngredeg kéné. Pang sing menyalahi aturan. bertentangan dengan penabuh. Eh, penabuh. Bangsat you. Aman sing demen kén pragina tua. Do angklung gamelangan. Eh, sajan do angklung mani Pétruk pesu bleganjur gamelan. Oh, ben mani bleganjur cekorot baé. Do kéto anggo, Anda penabuh maaf, Anda tamatan asli kokar jangan tersinggung. Maksudnya kan? Pinter Anda tidak bisa menyesuaikan dengan penari-penari yang mana penari legend atau penari junior. Ais. Ai, mara gamel apa? Anu, anu, pajut. Eh, Nasarudin. Woi. Bungut traktor ibu. Jelema cicing ibu. Dong enak-enak kena tua kadén ci kéngkén gumi dini. Bo tawang cang nyén sing nawang Bongkasa, apalagi Tanggu Yuda bersatu, pun ajak Bongkasa né gumi tenget. Ya, macam-macam dengkak, dengké konyang banyak putra sakti dengké orang ci bangsat. Benar. Gumi tenget ya. Gumi tenget. Lihat. Tanggu Yuda. Bu, lihat makacak. Tanggu Yuda né tenget. Men. Bongkasa. Men. Tanggu Yuda dini. Dawanan, danginan. Cang do papa, so nah. Ampura pamedek sareng sami. Ampura tiang nikahan sombong. Kali ci tumbén cang mai. Cang mau biasa, cang. Cang orang asal pengigel, Tanggu Yuda. Béh, nawegang itu ané di tiang. Sira sané wikan Anesti ngelus celana, riki wénten bangké. Wadah, ané lemuk. Anesti neluh nerang jana, ngomong celana, Bu. Apa lagi? Anesti neluh nerang jana. Ané mana itu? Ngeliak serem. Ngeliak? Benar. Aduh, mesti, aduh, mesti Anesti. Aduh. Nawegang. Dudani. Wewidangan jagat Bongkasa. Nyén bisa ngeliak. Amah I Pétruk. Bos. Ampura, Ida Betara Sakti ngadeg. Cuy, né sekalané ring panjakné saking Bangli. Tumbén, suud corona bisa ngayah mai. Kudang tiban coronané, beduang tiban sing polih ngayah. Mangkin bisa ngayah. Undang léak yang, yang orang bangké mejujuk. Penonton itu hebat. Amah Pétruk itu tuh. Alih. Demen ngalih. Belum ani alih léak. Penonton demen ngalih lih. Hing, alih. Dia negak alih léak. Dia sing orang ada léaknya keturunan léak mara melajah. Nyén bisa ngeliak. Mai jadi tontonan ngayah. Hidup cari sekati aturan jodal. Amah I Pétruk. Oh, oh. Oh, aneh. Dia sing ngerti aja mundur ya undang aja tepuk tangannya sing ngerti. Sing ngerti kan? Men seken teko liake mai sing mungkin ya tepuk tangan dah mau cia mau lu melengah. Angkel cang bani undang. Apa undang mai cang milu bangkel liak. Takut cai. Ci uli Bangli, cang uli Bangli. Ci takut mati, gampang. Ngayah, né sekalané. Sekalané ké nyama braya. Pamedek sareng sami. Prama bela. Bani ngundang liak, amah Pétruk. Yolah, aku dah ada liak. Matumpang sia, tumpang selikur. Wadah. Mai liak makejang. Cacing orang kan banjar kéné, banjar kéto. Liak. Wewidangan Bongkasa. Mai jani, tolong. Dengan hormat datang Amah I Pétruk. Jani, jani, Bu. Eh, penonton tuh dua kan. Woi! Penonton tuh dua kan. Tepuk tangan. Woi, Amah tepuk tangan. Mati Pétruk, demen. Eh, do orang. Tiang bani ngundang liak. Do orang libat ngamarak nah. Ngasih. Baca ka botol aja malu. Hei! Aku udah ada liak. Main nih. Ci punya, ci né. Cang ci punya. Punya, ci. Punya. Munyi cai benah. Bilang angkin pamedek sareng sami. Ci punya makanya bani ngundang liak. Sing ada punya. Men? Batak pengeng, gén. Pengeng dase batas injut. Ci dong ngundang liak, dini nak liak bu duak-duak di Bongkasa, bu terdidik, konyang ci mengawal. Liak apa? Yén mai liak, teka sing mungkin ci amau, cang amau. Yén ci bo tua, kulit ciné keriput, isin ciné bedik, ngales amau. Yén mai cang amau bani ci ngundang liak. Oh, ban cicangan. Men? Sing ada liak, milih Cara cai, bah, mara kolesterol sini. Aduh, gitu. Mungkin ada yang cekama jani. Tuh mesti orang kita seken mai liak ada Kang Wang yang ngayah pepolosan tuh mesti ngundang-undang liak kita pang makeluan hidup melengah. Mai seken liak bangka nasi mani buang ngigel cil melengah. Tuh. Mani ngundang liak. Men, tawan cang, ci paling ci ngabes sabuan Mangku Teja, telepon ci tuni mau kang ngayah, mani ngundang liak. Tawan cang. Mangku Teja. Nggih. Inan liak Bangli nih. Cang sing ide sesabukan. Men? Yen cang nu ngandelang secan nisi. Hah? Cang bani undang liak. Liak bongkasa, teka jani, mai amai Petruk. Woi. Wanen cang. Mai, mai liak aja. Jani. Adi harus jani. Muni ramen itu jani ini, yo bani liak mai. Wah. Berpikir secara dingin, otak dingin. Eh, kan itu mara parkir. Hah? Kan itu mara parkir, Pak. Itu, Pak. Apa lawan tuh? Hah? Nyop sur ngayah ajak ngundang liak, Bin. Wah, cing kali kali. Becai, eh. Ini mau bangsat, boy. Panen cang ci wanen ngundang liak, jani diramin nyep di sungai jadua ngundang liak. Aduh, tuh kayak tuang belauk. Yen cang diramine bani, yen di sungai ampura. Ya, ampura, tiang. Yen tiang, beh, cang nak nu temen kerada guduk, kamu main ngigel? Ijo ngigel. Weh, cai milu, cai notang. Aman ngamah arak dan tak botolnya mau kini udah di. Ci lemu lengah nak onyang, onyang banget telung botol tuh aja onyang ci di didian nggak masa kini punya lemu lengah. Kalau ngaturang ayah tuh nih gitu. Beli, jangan mah. Beli. Ane ngemang nyen. Ane ngemang kadang ci beli. Men? Cang kadang ci beli. Men nyen. Itu adalah persahabatan yang paling utama. Wais. Yang penting bisa mengendalikan diri. Hah? Mungkin banget doa nyang amah. Men? Amah abedik, angon kenal, banyak lagu ngigel lung kenah, eh. Amah bedik bedah kaliter di diancing amah bedik. Bocang, aliter ngamah. Men, botol gede itu telah ci ben muni melengah. Cang sing nawang aliter, yang penting asal beteko cek amah cang. Gitu lung cange. Oh, nak matimpal ada. Matimpal. Apalagi jak jero mul lung matimpal. Uli pidan belum kenal. Pak Mul. Muliasa. Oh. Mulai tukang bapange. Oh, ini ada lengkap nih, Muliasa. Eh, jero-jero Muliasa nya tau. Muliasa. Muliasa ada nih. Hah? Muliana. Muliana. Hah? Oh, cina Muliasa. Mulinya? Muliana. Nah, pin Muliana, Muliasa yang cang muli, ulian muli, muliane coba biasa ngetepukin. Anu ada, kalau ketemu cing aja cang, Oh. Ya cing cang, cing sing pek dulu aja cekegok. Luung timbal. Timbal. Pin jebas mulih, yo ring atuang. Tentang aja ke. Belum, sini metimpal. Ngelek-lek bareng menek montor, mobil jangan tegakin cai. Cang aja, aja sing cekegonge aja. Oh. Dong enak. Sing cana setia kawan matimpal ada. Setia kawan. Timpalnya demen megamal cang demen ngigel. Oh, mara megamal. Bener, kerja sama yang baik. Kerja sama yang baik. Bener apa mentasa? Oke, gamal ango. Ngigel. Lagu harus nuda. Setia kawan. Setia kawan. Bener. Bagus. Eh, sekegong, pinjam ke Bangli, atuang mana? Cang lek, cang amu mobil. Wah. Dan di dia cang mulai. Iya, contoh bener generasi, ada jadi generasi senior, contoh generasi nih. Jadi generasi. Setia kawan. Setia kawan. Matimpal. Anak muda. Bener. Mandat lah program. Ya, cang kengken. Boleh, cang. Cang seia sekata setia kawan. Udah cang ngelah timpal uling malu. Ais. Kengken, timpal cang malu, keto cang bareng. Oh, bareng. Jelek, timpal cang jelek cang bareng. Hebat. Melah, timpal cang melah cang bareng. Oh, timpalnya melah, bareng melah. Bener. Timpalnya sebat, malu sebat. Kengken cang ini. Wah. Sing bati cang ya berguru kenci, artinya setia kawan teh timpalnya demen, milu demen. Timpalnya sebat, milu sebat. Mengkengken cang. Oh, mi dolar mati, adi sing mati, ci milu. Mati nih, milu kone setia kawan, timpalnya demen, milu demen. I dolar 7 tahun yang lalu mati, ci ujang hidup no. Mati nih milu. Lo mau setia kawan. Apa pertanyaan ci, Bin? Undang liak, Bin, bongkas. Sahabat seakan Magending. Duag ci ngomong. Oh, jelas. Kadén cang sing kemu abané. Muné ci ngidang ngematiang pragina wayah. I Dolar mati. Anda sing bareng mati. I Dolar mati sing moran kencang. Coba moran kencang. Oyong, Lar. Woi. Lo mati bareng cang. Stop. Woi. Tuh, mara I Dolar, aku udah timpal cang mau berangkat kemu, mau kerudukan, saling liwat kemu. Ngalih apa kadén alih perebut ini? Di Panawang. Sing ya kéto, nak. Dé, apa kedéan? Sing cang sing gedénan olih ibu itu artinya gini. I Dolar tuh ngemalunin jani nak bang melinggih kadén si demen itu. Berpikir makanya. Berpikir, eh? Iya. Pemain drama lo konyang itu. Ugesné ada puja wali dalam puri konyang di jeroan ngayah drama gong. Raja gila, mumpung. Begitu. Begitu. Gangsar gingsit bung igal. Konyang. Ada, Yul. Ocang saling orang cak megerudukan, saling peliwat ke dalam puri. Apa kadén alih kemu? Cang sing ngerti. Cang ci penawang. Cang penawang, uli pidan cang penawang. Nah, pokoknya di jeroan ngaturang ayah. Bener. I Dolar di jaba dalam puriné ngeling sigsigan. Karena sing ada ajak ngigal. I Dolar ngeling sigsigan. Mungkin. Ban kéngkéné? Sing ada ajak ngigal. Pang payu jani ngigal harus ci milu kemu. Oh, dalam puri ya? Yén cang kemu nyén tawang cang jeroan. Yén ci aluh tinggal macelep karena ci bo ngelah orang dalam. Zaman jani sing ngelah orang dalam delikang ibuné. Mara macelep ci onyang nyambut, aduh, ling pidan antiang gitu onyang. Yén cang kemu nyén kudu nawang. Ngadosang cang. Men masa cang. Inggih. Nawegang titiang ring pamedek sareng sami sané nonton wenginé mangkin. Besekan. Titiang matur pinih untat ring iratu, iratu nyama braya jabané Gusti Panembahan Suryan titiang sané nonton wenginé mangkin. Mangkin manten polih matimbang wirasa kacunduk ring déwék titiang. Duaning wénten piorah nyaman titiang. I Dolar sué nyantosang titiang. Ini bedaan itu Betara Suntinep. Kéné, Blauk. Oke. Bin mani Ida Betara Sati masineb bang cang ayah malu. Budal ada mantuk ke Rangga Yuda Ubud sineb. Nyan bo can budal Ida Betara Sakti. Hah? Ke suang-suang. Hah? Bin mani Ida Betara masineb bin puan cang nyak berangkat. Ledangang. Ampurayang. Nyama braya jabané Gusti Panembahan Suryan titiang. Ledang ampurayang saja. Oh. Menawi énten laksanan titiang sané langkungan ampura tunas titiang. Oh, né mara cocok. Malih kalih rahina titiang pacang berangkat. Oh, artiné né mara setia kawan. Balé mati bareng nyusul. Artiné ci nyak mati. Ngudiang sing. Men apa idih cang kan? Cang sing idih apa? Sing masa ci ngemang aja-ajaan kencang apa idih? Cang sing idih apa? Kencai cang mati pang sing cang bener meratin nyama meratin pisaga pelih. Oh, sing éngkén. Apa ané ada ukudan cangé muntu kena ban cang? Sing, masa cang sing idin ci apa? Kéwala kéné, nggih. Mapan ada saran ci kéto. Ke dalam puri. Pang sing paling atman cangé. Barengin kemu nah. Mabeler. Né lemah beler. Né sing cang mati majakan yén cang mati nyén tawan cang ditu. Ci mati mati gén. Angklung bo latihan baru. Berangkat langsung. Cang aja ci mati, mau beler, cang nu sehat, bayu cang nu gede, nu demen turang ayah. Truna cai. Benar. Ada kenapa? Saja. Cai lagi timpangan. Bareng atua. Matiang. Anak muda, anak milenial. Jangan sok ego dalam pembicaraan dengan orang tua. Pinter Anda, anak muda, banyak pengalaman. Di tahun zaman sekarang, apa yang Anda bisa mencerna luar biasa hebatnya. Ada nak tua, matiang. Tolong. Pikirkan dengan otak dingin, tawang. Cai majalan, nganginang, awanang. Oh, nak tua ngelit kadet, matiang yo. Anda lahir di zaman sekarang luar biasa, punya kelebihan. Cang lekad malunan, kekurangannya ada. Tapi kelebihan itu pasti ada. Anda anak muda, kelebihan Anda pasti ada kekurangannya. Orang tua, kelebihan ada kekurangannya. Anda anak muda, orang tua, tolong kerja sama yang baik. Kelebihan, kekurangan itu isi saling mengisi, pang pada ngerti tawang. Jadi jelema, da sok ego, mara jelema. Anak muda kok kéné, cang da papasan nah. Nah, malunan lekad, malunan mati, matuk. Koné karuan. Maksudnya? Lekad, malunan, koné karuan, nyuh aijeng. Cai cin nepukin. Taén? Ija ada nyuh aijeng. Nyén ulung tu malunan. Mungkin. Bisa bohé ulung tu. Ilmu lengah. Adi lengah. Nyuh itu konén karuan. Fungsiné ulung bisa nyuh itu malunan ulung gitu. Poh, apa hubungannya? Di samping punya nyuhé ada poh. Ama lawa pohé ulung. Nyuhé bungsil koné karuan. Duh, kéto angin pun. Cang kan sing nawang nanya ruang nyah, cang. Takut sih. Emang? Anang takut, eh? Gumi cara jani. Cang didian kan mesti sing bani, Mat. Gerubuk guminé. Ya, artinya ba majalan. Labur gentuh ba majalan. Magenep sing idang nyodang ada. Apa kado? Gerubuk sing tawang. Sing tawang. Sing tawang raga di lemah pada nih. Adi tu kan kenaan. Nggih. Gerubuk guminé nya makado. Ci cacang nengeng matané. Pang sing orang né makado, né makado pisagané, miagan bukti sing ada nén. Ajan. Nén kepatut katunas. Ah, pang sing saling fitnah. Oh, dah kadén pisaga dajan umah ngétang ternyata sing. Sing, bener. Oh. Pang sing miagan ngawak. Aja, kadén croncong pulu ternyata migrain. Lén. Ajan, kadén kena pepasangan ternyata maag kronis. Ditu pang bisa nguna dika déwék. Jani kéné, cang ajak cing ngaturang ayah. Bener. Dadi parekan. Oh. Di Karang Kepatihan. Bener. Nangkil jani. Dané tunasin. Itu paling belum. Ané kéngkén. Ané kéngkén madan bebeneh bepatuté uli ja tekané ke kéné guminé. Jalan jani. Jani lan tangkil ke Karang Kepatihan. Ayo, datar bang, datar bang. Gamel? Gamelan, Gus. Adi ngelén-ngelén mah majalan. Pincarin nih pang magamelan. Jarang jang, jarang jang. Oh, kalau ngorto gitu kan. Jang, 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 jang. Eh, lu pang gamelan. Amar macelep teng. Mai, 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 mai. Hah? Oh, eh. Nih, paling. Ah, coba. Jadi lah, kadang apa? Ada bang langsung. Aduh.